Амчыбжь ажәабжьқәа иалкаахаз ахҭысқәеи амчыбжь алкаақәа рҿы бзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Малиаԥҳа. Ари амчыбжь беиоуп аполитикатәи, акультуратә, ауаажәларратә, аспорттә хҭысқәа уҳәа рыла. Урыстәыла Ахада Аԥсныҟа иаара урҭ зегьы инарлукааратә иҟоуп. Ишәгәаласыршәоит, ҳтәыла анапхгареи Урыстәыла Ахадеи реиԥылара шымҩаԥысыз Пицунда нанҳәа 8 рзы. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини хаҭалатәи реиқәшәара анаҩс аԥыза-министр Беслан Барцыци асоциал-економикатә блок аминистрцәеи злахәу инарҭбаау аилатәара мҩаԥган. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан. Иахьа имҩасыз аиԥылара даара ҵак ду ауп, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа аҿиараҿы иахьа иҳамоу аҩаӡара иҵегь арӷәӷәара, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳаибабара, ҳаимадара, ҳаусеицураҿы ихадаранаҵаны иалукааратә иҟоуп иахьатәи рнапы зҵаҩрыз аиқәшаҳаҭра, избанзар ари аиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара бзиақәа, ҳауаажәлар ақьымҭ цхыраара роура Урыстәыла еиуеиԥшым ахәшәтәырҭақәа рҿы. Ари аиқәшаҳаҭра акыр шықәса ҵуан аус адулара ҳаҿижьҭеи, ҳазыԥшижьҭеи, иахьа ишыжәбаз еиԥш, аиқәшаҳаҭра аҳәынҭқарра ахадацәа рхалархәны анапаҵаҩра мҩасит, ҳминистри Урыстәыла аминистри анапаҵаҩит. Сгәы иаанагоит, дук мырҵыкәа ари аиқәшаҳаҭра аусура иалагоит, ари ашықәс нҵәаанӡа иҳауеит алшара, иахьа ҽазнык еиҭасҳәахуеит, уи аԥхьангьы исҳәахьан, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа алшара ҳнаҭомызт, ачымазара змаз зегьы ара Аԥсны иахәҭоу ацхыраара рыҭара. Џьоукы ижәдыруеит ибзианы, ари ҳамҳәаргьы залшом, Қырҭтәылаҟа рхы дырхон. Иахьатәи ҳаиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара, Урыстәыла еиуеиԥшым ахәшәтәырҭақәа рҿы иаҳҭаху ацхыраара ҳарҭаратәы даара ҵак ду ауп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа адырҩаҽны имҩаԥылгеит абрифинг. Уаҟа дырзадгылеит Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа реихшьалақәа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит ҷыдала ҳдырраҭара алкаақәа рзы иҭаҳҩыз Наала Аҩӡԥҳа лыҿцәажәара. Наала Беслан-иԥҳа, ари амчыбжь азы Аԥсни Урыстәылеи ахадацәа реиқәшәараан излаҳдыруа ала ирзадгылеит азҵаарақәа жәпакы. Урҭ иреиуоуп аинвестициатә агентра аусура азҵара, азҵаара. Шәазааҭгыла убри инарҭбааны иаҳзеиҭашәҳәа излацәажәоз, насгьы ишьҭырхыз азҵаарақәа лҵшәас ирымоу. Ииашаны иазгәашәҭеит, аиҿцәажәарақәа раан аԥсуа ган ари азҵаара шьҭнахит, иара убри адагьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Путини иареи реиԥылара ашьҭахь иҟаиҵаз аҳәамҭаҟны убри азҵаара дазааҭгылеит. Ҷыдала иалацәажәеит аинвестициатә агентрала акредитқәа рыҭара 3 миллиард мааҭк рҟынӡа арҭбаареи, иара убасгьы акредит зыԥҵәагьа 6% рҟынӡа аларҟәреи. Урыстәылатәи ҳколлегацәа иахәҭоу аусбарҭақәа ари аус шадыруло агәра ҳдыргеит. Иаҳгәалашәыршәа, убри аинвестициатә агентра Аԥсны аусура ианалагаз, насгьы абарҭ ашықәсқәа рзыҳәан аус ауеижьҭеи закә лҵшәоу иамоу? Аинвестициатә агентра 2014 шықәсазы иаԥҵан, ҷыдала Аԥсны аҳәынҭқарра аекономика иацхрааразы. 2015 шықәсазы ҳекономикатә министрреи аинвестициатә агентреи аусеицуразы арегламент рнапы аҵарҩит. Уи анаҩсантәи иҷыдоу аусутә гәыԥ аекономикатә министр ахь инеиуа апроектқәа ирыхәаԥшуа иалагеит. Урҭ изықәнагоу акритериақәа ирықәшәо алԥшааны инарышьҭуан аинвестициатә агентрахь. Абас ала, аҵыхәтәаны аԥара азоужьра азҵаара Урыстәылатәи абанкқәа ракәын изыӡбоз. Изныкымкәа иазгәарҭахьан акредит аҭакԥхықәра Аԥсны аҳәынҭқарра шадым. Акредит амырхынҳәра иацу ашәарҭақәа зегьы аԥара зауи абанкқәа роуп изықәшәо. Наала Беслан-иԥҳа, еилкаауп, агентра аус ауеижьҭеи уажә шықәсқәак шҵхьоугьы, алҵшәақәагьы ыҟоуп шәҳәеит. Шәазааҭгыла хаҭала, абри закә еилакқәоу аусура иалагаз арҭ ашықәсқәа рыҩнуҵаҟа? Иахьатәи аамҭазы ари апрограмма абзоурала ҳтәылаҿы анагӡара иаҿуп апроектқәа жәба. Урҭ еиҳарак афатәи, атуризми ақыҭанхамҩеи хырхарҭақәа ирыдҳәалоуп. Урҭ ииашаҵәҟьаны инарылукааша иҟоуп Очамчыра араион ҿыц иаадыртыз ашәыр еиларшы ҭзыжьуа азауад. Уи аусура иалагахьеит, иара уагьы угәы шьҭызхуа хҭыск ыҟоуп. Урыстәылатәи Афедерациа еицырдыруаз уҳәар улшо адәқьан ду, «Азбука вкуса» ҳәа хьӡыс змоу ахаҭарнакцәа ари азауад аалыҵ ахаҭабзиара даараӡа иргәаԥхеит. Уажәтәи амшқәа рзы ари азауад ашәыр еиларшы Урыстәыла анагаразы аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит. Иара убасгьы ишәгәаласыршәарц сҭахын ҳжурналистцәеи ҳаиҳабыреи ицны, ҳҳәынҭқарра ахада ари азауад, иара убасгьы егьырҭ апроектқәа ари апрограмма иаҵанакуа дшаҭааз. Сара схаҭагьы ари ашәыр еиларшы агьама збахьеит, ишбзиоу сҳәар сылшоит. Иара убасгьы ашьақар мыцхәны иарҭаӡом. Агьама анубо, уи иара ахатә стиль ус уҳәар ҟалозар шамоу иубоит. Егьырҭ апроектқәа ртәы ҳҳәозар, Очамчыра араион аргылара иаҿуп арԥхарҭатә комплекс. Уаҟа анашеи апомидори раарыхра хықәкыс ирымоуп. Иара убри адагьы Аҟәа ақалақь асасааирҭа аргылара иаҿуп, уажәшьҭа ахыркәшамҭахь инеиуеит. Иҟоуп убас егьырҭгьы. Ишеилкаау еиԥш, Аԥсны Ахада иҟаиҵеит ажәалагала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә банк аусура аиӷьтәра азыҳәан аԥара ҷыдала азоужьра, еиҳа инақәгәааны шәалацәажәари азҵаара. Аԥсуа милаҭтә банк илаҟәу, мамзар аекономистцәа ишырҳәо еиԥш, альготатә процент ала акредит адгалара аиҿцәажәарақәа раан иалацәажәон. Уи азҵаара ӡбахар, ҳмилаҭтә банк акапитал миллиардк мааҭк ала ишьҭыҵыр ауан. Уажәазы Урыстәылатәи аиҳабыра ари аус адырулараны ишыҟоу агәра ҳдыргеит. Абас ала макьана ари азҵаара иҵегьы еиҳа инарҭбааны алацәажәара акыр изаацәоуп. Ишьҭыхыз азҵаарақәа иреиуоуп, излаҳдыруа ала, ҳтәыла ақыҭанхамҩаҿ иаразы техникала аиқәыршәара, иара уи анаҩсгьы Аԥсны иаадрыхыз ашәыри ауҭраҭыхи Урыстәылаҟа иагараан иҟоу аԥҟарақәа рыԥсахра. Ақыҭанхамҩатә техника атәы ҳҳәозар, иаҭаху амаругақәа зегьы рсиа уаанӡа ишьақәыргылан, ҳара ҳаиҳабыреи Урыстәылатәи аиҳабыреи ақәшаҳаҭ ҳахьан. Абас ари азҵаара шьҭа хара имгакәан иӡбахоит. Егьи азҵаара иқәшәыргылаз, ҳқыҭанхамҩатә аалыҵ аԥсуа-аурыс ҳәаахыгараан иақәырҵо аҳазалхратә ахә иазкуп. Уи аурыс мааҭқәа мацарала ишьақәдыргыларазы азҵаара шьҭаҳхит. Усҟан аалыҵ ахә еиҳа иҭышәынтәалахон. Аиԥылара цонаҵы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада изықәнагоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит ари аус аӡбаразы. Абас ала, аԥсуааи Урыстәылатәи аганқәа ари азҵаара еиҳа инарҭбааны аус адулара иалагоит. Иара убас ишьҭыхыз азҵаарақәа иреиуоуп афитосанитартә гәаҭарақәеи аҳазалхратә қьаадқәеи Аԥсны аҳәааҿы реиқәыршәара. Арҭ азҵаарақәа рзы аиҿцәажәарақәа лҵшәас ироуаз атәы шәызааҭгыла. Ара аҭагылазаашьа иҟоуп убас. Аԥсны анҭыҵ ирго ақыҭанхамҩатә аалыҵ Урыстәыла аҳазалхратә ианнеиуа еиҭа гәаҭара иахысроуп. Уи акыраамҭа иагоит. Атемпературатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Убасҟан аалыҵ бжьысуеит. Убри зегьы инамаданы, ҳқыҭанхамҩатә аалыҵ аҳазалхратә документқәа ирзеиқәыршәареи афитосанитартә гәаҭареи Аԥсны иахьаҵанакуа имҩаԥысларц азҵаара шьҭнахит аԥсуа ган аиҿцәажәарақәа раан. Урыстәыла Афедерациа Ахада иусбарҭақәа адҵа риҭеит ари аус иаарласны ирыӡбарц. Ҳара ҳҳәынҭқарра Ахада аригьы хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз азҵаарақәа, иахәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит аус адыруларц. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Ахадеи Урыстәылатәи Ахадеи изныкымкәа ишеиԥылахьаз, еснагь еиԥш уажәтәи реиҿцәажәара аконструктив ҟазшьа аман. Иааидкыланы иаҳҳәозар, реиқәшәара еиҩызарала имҩаԥысит. Ииашаҵәҟьаны аиқәшәара еиҩызарала имҩаԥысит. Ишәгәаласыршәоит, Владимир Путин Аԥсны иусутә визит анхиркәша, Рауль Ҳаџьымба аԥхьара шиҭаз самбо ашәаҿы имҩаԥысуаз атурнир ахь. Рауль Джумкович, прошу вас. Ваши аплодисменты! 10 шықәса ҵит Аахыҵ Уаԥстәыла ақырҭуа архәҭақәа бџьарла иалаланы аибашьра ашьарҵәара иалагеижьҭеи. Уи аҽны ашьыбжьышьҭахь Аахыҵ Уаԥстәыла ҭынч уааԥсыра рыхьчаразы Урыстәыла архәҭақәа аланагалеит. Нанҳәа 10 рзы Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи реицхыраарала ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа атәыла иалцан. Нанҳәа мзазтәи аибашьра 100 шықәса ахыҵра амш азы ҭелла реицәажәара мҩаԥысит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәа Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ракәзар, Аахыҵ Уаԥстәыла иҟалаз аибашьра аполитикатә интересқәа реиҿагылара иахҟьеит ҳәа ауп ишазгәарҭо. Аҭоурыхҭҵаарақәа рдоктор Аслан Аҩӡба игәаанагарала, аибашьра алагараҿы хадара зуа ҳәа иҟалаз агеополитикатә ҭагылазаашьа ауп. Аԥсынтәылеи Қырҭтәылеи реизыҟазаашьеи Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи реизыҟазаашьеи еиԥшуп. Уа аниуансқәа ыҟоуп, адетальқәа ыҟоуп излеиԥшым. Аха ус глобалла ҳахәаԥшуазар, еиԥшуп иҟаз апроблема. Уагьы ирҭахыз ауаԥсуа жәларгьы қырҭцәаны иҟарҵар рҭахын, Аԥсны инхозгьы аԥсуаагьы қырҭцәаны иҟарҵар рҭахын, уи зегь зырҭахыз Уаԥстәылагьы Қырҭтәыла акәзар иҟарҵар рҭахын, Аԥсынтәылагьы Қырҭтәыла акәны иҟарҵар рҭахын. Реизыҟазаашьақәа ҳаишаҳдыруала, ҳара ҳҿы 92 рзы аибашьра иалагаанӡа, дара рҿы 90, 91 рзы аибашьра ыҟан рыбжьара, Қырҭтәылеи Уаԥстәылеи, алатәи Уаԥстәылеи рыбжьара, Асовет Еидгыла ду анеилаҳа, агеополитикатә хылҟьа-ҿылҟьақәа иҟалоз зегьы, абри аҩыза аимакқәа уаанӡа асовет системаан мчыла, ус иаҳҳәозар, ихәыҵарҵалоз, ирҵәахуаз апроблемақәа Асовет Еидгыла анеилабга, аилабгара ианалага, идәылҵит, еиҳарак абри амилаҭтә проблема ҳазҿу, амилаҭтә еизыҟазаашьақәа рпроблема. Шеварднаӡе иашьҭахь Саакашвили данааиз, уигьы шәа шәгәалашәоит, абри агәилқәа рреволиуциа ҳәа, револиуциа роз ҳәа изҿыз, иара абри агәил кны дцеит зны Цхинвалгьы. Ашәҭ сыман сааит, шәышԥасеибашьуагьы ҳәа. Убри Баҭымгьы ус дцеит иара. Аха Қырҭтәыла уажәгьы изызхәыцуа, Аԥсынгьы Уаԥстәылагьы ҳара иаҳтәуп ҳәа акәын изызхәыцуаз. Урҭ еинышәашьа рымамызт. Нас абри 8 шықәса ааигәахо ианалага, Урыстәыла аполитика хәыҷык Кавказ азимԥнагоз аҽаԥсахуа иалагеит. Ҳара ҳазлацәажәо раԥхьаӡа иргылангьы иаҳҳәозароуп, абри иара 8 шықәса рзгьы иҟалаз, уи ашьҭахь иҟалаз ахҭысқәагьы ҳара иаҳзеилкааӡом агеополитикатә ҵаҵӷәы инадкыланы ҳамыхәаԥшыр. Ринтересқәа ыҟоуп Урыстәылатәи аҳәынҭқарра, мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа ринтересқәа, еиҳарак иаҳҳәап, Еидоу Аштатқәа, Америкатәи Еидоу Аштатқәа ринтересқәа ыҟоуп. Ара агеополитикатә интерес дуқәа ахьеиҿагылоз ҭыԥхеит абра аҳәынҭқарраҿ. Баша еиҿагылакәым, рҽахьеиҩыршогьы, иаҳҳәап, Аладатәи Осетиеи ҳареи Урыстәыла анырра ахьыҟанаҵо атерриториа ҳаҵанакуазар, Қырҭтәыла Америка анырра ахьамоу атерриториа иаҵанакуеит. Убасҟан иҟаз аҭагылазаашьаҿгьы еицәажәар, еинышәар ҟалон Америкааи Урыстәылааи, иаҳҳәап, НАТО макьана шәаламлан, ҳара Аԥсны зхаҳҵаӡом ҳәа. Еинышәашьак ҟалар ҟалон, аха убри аҭагылазаашьа зегьы аҿиашьа арццакит Қырҭтәыла, Уаԥстәыла рақәлара. Қырҭтәыла ишьҭыхны ирыман апланқәа Аԥсны, Аԥсынгьы иақәларазы. Убри зегьы рхы иадырхәан, нас имҩаԥысыз ахҭысқәа зегьы ирдыруеит, уи уажәы изеиҭаҳҳәар, рхы иадырхәан Аԥсынгьы Уаԥстәыла, Қырҭтәыла анақәла, Урыстәыла дара рмиротвореццәа гылан, насгьы дара Уаԥстәыла инхоз ауаа Қырҭтәыла аҳәынҭқарра ауаажәларра рыман, гражданство. Убри ҳуаажәлар ҳхьчоит ҳәа инеин, насгьы убри зегьы рхы иархәаны аԥсуаа иҭадыршәит Кәыдрытәи аҩхаа. Аԥсны зегьы аиҳабыра напаҿы иҟамкәа зхаҵара уадаҩзар, ушьҭа зхаҵара ҟауҵозаргьы, Аԥсны зегьы аиҳабыра рнапаҿы иҟоуп. Медведев ус иҳәеит, Урыстәыла адгылоит Аԥсны аԥсуа жәлар ирӡбо алахьынҵа ҳәа. Аԥсуа жәлар ирӡбо алахьынҵа еилкаауп. Усуми, урҭ аибашьраҿы ишьақәдырӷәӷәеит, рконституциаҿы ианырҵеит, ареферендум аҿы еиҭашьақәдырӷәӷәеит. Уи еилкаан, убри аниҳәа нахыс еилкаан ахҭысқәа рыҿиашьа хырхарҭас иаиур иҟало. Урыстәыла ушьҭа илнахыз амҩа мап азкышьа амаӡамызт, избан акәзар, иара аполитика аҽаԥсахит, хәыҷык иџьбарахо иалагеит. Ушьҭахьтәи ицар апатугьы ацәыӡон, аныррагьы ацәыӡон, агеополитикатә ҵакы змоу, астратегиатә ҵакы змоу аҭыԥгьы ацәыӡон. Урыстәыла аинтересқәа убриаҟара ирабжьанагон, уаҳа хьасшьа амаӡам ҳәа, убри иабзоурахеит Аԥсны, абри Уаԥстәыла, Қырҭтәыла Уаԥстәыла ақәлара ашьҭахь Аԥсны имҩаԥысшьа ахҭысқәа рыҿиашьа. Зегь зыбзоуроу убриоуп, агеополитикатә мчрақәа реиҿагылара. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа хада аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аусурақәа мҩаԥысуеит ахирургиа, апедиатриа, атерапиа, убасгьы аполиклиника аҟны. Аусурақәа знапы иану аилак Аԥсны аргылара анапхгара изларҳәо ала, аусурақәа хыркәшахоит 2019 шықәса рзы. Аиҭашьақәыргылара алыршахеит Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи анаҩсгьы Урыстәыла Аԥсны изыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәарала реиҭарҿыцра иаҿуп Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи. Иԥшаауп анаркотикатә ҵиаақәа ахьаадырхәо Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭа иахьаҵанакуа ҩ-ҭыԥк. Ари аус алыршахеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа инарыгӡоз аоперативтә усурақәа ирыбзоураны. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа аҟәша аусҭҵааратә гәыԥ. Ахәыҷқәа рзгьы, адуцәа рзгьы ажәабжь бзиа. Зегь бзиа еицаҳбо амультфильмқәа ԥсышәала ицәажәеит. «Малышарики» ҳәа зыхьӡу амультфильм «Ампыл ҷынҷақәа» ҳәа еиҭагахеит. Уи алыршахеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак имҩаԥнаго аусура иабзоураны. «Ампыл ҷынҷақәа» еиҭаго аверсиа давторуп арежиссиор Џьамбул Жьорданиа. Абжьы ахарҵеит ашәаҳәаҩ Саида Габниаԥҳаи ажурналист Лана Аԥшлаԥҳаи. Уи макьана изымбацгьы избахьоугьы шәзы абар «Ампыл ҷынҷақәа» ахәҭа «Уҿыха» аҟынтәи ацыԥҵәаха. Амра ҿыхеит, амш ҿыхеит, шәҿых, ахәыҷқәа. Ирацәоуп ҳа иаҳҵараны иҟоу иахьа. Ампыл ҷынҷақәа! Ампыл ҷынҷақәа! Шәааи, шәыхиазар шәыццакыроуп, ампыл ҷынҷақәа. Егьаурым макьана шәмыжьзар, шәааила шәмашьа. Ҳа иаҳҵароуп ажәа ҿыцқәа, иаамҭами шьҭа. Ҳеи, ампыл ҷынҷақәа! Ампыл ҷынҷақәа! Ирласны ишәыцәырҳа! Ампыл ҷынҷақәа! Шьыжьбзиақәа, хәыҷқәа! Шьыжьбзиақәа! Шьыжьбзиақәа! Сыступ! Маӡала ишәаҳҳәоит еиҭагахо амультфильмқәа шракәхо «Весёлый трактор», «Синий трактор», «Пола и её друзья» уҳәа егьырҭгьы. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аҿы излаҳарҳәаз ала, аиҭагарахь амультфильмқәа аус ианадыххыланы иалхӡамызт. Аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ иаҳзеиҭалҳәеит урҭ ралхра аан ҟазшьа хадас изхәаԥшуаз. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп, ари ҳара ҳазгьы ныҳәа хәыҷык иаҩызоуп. Избанзар, аилак аҿы ҳҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа рыӡбараҿы иаԥхьагылоу аусқәа рахь иаҵанакуеит. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, еиҳараӡак ауаажәлар рыҩныҵҟа, ахәыҷқәа аиҵбыратәи агәыԥқәа рҟны изладырцәажәо, рхы иадырхәо, ԥсышәала иаԥҵоу аҭыжьымҭақәа маҷӡоуп, еиҳарак амедиа аԥҵамҭақәа. Нас уи егьыс ахәыҷтәы литература ыҟоуп, аха еиҳарак имаҷӡоуп амедиа аԥҵамҭақәа. Уанӡа ахәыҷқәа ақыҭақәа рҿы ԥсабара атәы иааӡозҭгьы, иахьа, ну, ус иҟалеит, еиҳараӡак ателехәаԥшра, интернет, реиҵбыратәи агәыԥ иаҵанакуа амедиа аԥҵамҭақәа маҷӡаны иҳамоуп зынӡа. Абри аус уиаҟара нап адкылаӡамызт аҟынтә, абри иҭацәушәа ҳгәы иабан, абри ала ҳалагеит. Арҭ амультфильмқәа еиҳараӡак иаҵанакуеит ашколқәа раанӡатәи ахәыҷқәа. Ну, хышықәса, ҩышықәсагьы уҳәар ҟалоит, ҩышықәса инадыркны, фба, быжьба, аба, 10 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Еиҳарак ирымоуп ааӡаратә ҵакы, аха убри адагьы адырра рызҭо мультфильмқәоуп, адырра рызҭо, рдырра иацызҵо мультфильмқәоуп. Избан амультфильмқәа рыла ҳзалагеи? Аԥхьан исҳәан еиԥш, нас ахәыҷқәа даара рыцәлымҳара арҭоит. Излауала, аҭаацәарақәеи ахәыҷқәеи зызҿлымҳау амультфильмқәа ҭҵааны, иаҳа аҿлымҳара зырҭо ҭҵааны, абри «Малышарики» ала ҳалагеит. «Малышарики» амультфильм аиҭагара инапы иануп, ара даара иаҳгәаԥхоит иусушьагьы, иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп абра телехәаԥшралагьы, абыржә исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, Џьамбул Жорданиа, аурыс драмтеатр арежиссиор, иара ихаҭагьы излаҳбаз ала, даара игәаԥханы инапала акуп. Хымԥада, уи лҵшәа ҟанамҵар алшаӡом, иуҭаху гәыкала узҿу аус. Насгьы абра адгылара арҭеит акыр ҳколлектив аус зуа аҿаргьы. Ҳаидгыланы, аиаша шәасҳәоит, хазы аредактор ҳишьҭымлакәа, хазы аиҭагаҩ ҳишьҭымлакәа, иаргьы ҳаргьы ҳаинааланы ҳусеицура, ҳахшыҩлаҵарала иаҳуз аус илҵшәахеит абарҭ амультфильмқәа. Зынӡа иҭихраны иҟоуп мультфильмк, фба хиоуп. Ҳколлектив аҿы иҳаӡбеит абарҭ амультфильмқәа акакала рцәыргара. Ишыжәбаз еиԥш, даара зҿлымҳара арҭеит, агәахәара ду рнаҭеит Facebook ахархәаҩцәа. Ари, сгәы иаанагоит, аҭаацәа рзгьы, ахәыҷқәа рзгьы ҳамҭа хәыҷык иаҩызоуп ҳәа. Абра изгәасҭар сҭахуп абарҭ амультфильмқәа адырра рызҭо, абызшәа дзырҵо аԥҵамҭақәак раҳасабала зырхиара ҳаҿызар, абри аԥсуа бызшәа дырҵара, аҳәынҭқарратә бызшәа рыларҵәара, аиқәырхара ахықәкы инаваргылан, ҳара ҳахәаԥшуеит ааӡаратә ҵакгьы. Даара ҵак ду аҳҭоит ааӡара аус, избанзар ахәыҷы данхәыҷӡоу инаркны изаҳӡои аҭаацәарақәа рҿы аҿарацәа абри ааӡара азҵаара аҿы ацхыраара ахьырҭахқәоу ыҟоуп аҟынтә, иҳаӡбеит аԥсышәала ааӡаратә ҵакы змоу амультфильмқәа раԥҵара. Абри апроект аус адиулоит ижәдыруа зегьы Асҭамыр Кәыҵниа. Ҳалагеит, актәи амультфильм хиоуп, уигь лассы идҳарбараны ҳаҟоуп. Аԥсшәа еибыҳәашьа иазкуп уи атема. Нас аиҳаби еиҵби реизыҟазаашьа, ахымҩаԥгашьа уажәларратә ҭыԥқәа рҿы уҳәа. Абарҭ амультфильмқәа иахьҭаҳҵаз афеисбук аҿы иазҵаауеит, уаҩы иабаиоуеи ҳәа. Раԥхьа иргыланы ишәасҳәар сҭахуп, ҳара ишаԥаҳҵаз ҳасайт аԥсышәала, урысшәала, нас ушьҭан егьырҭ абызшәақәа рахьгьы реиҭагара ҳалагоит. Абри асайт аҿы ҳара алшара раҳҭоит зегьы изҭаху абарҭ амультфильмқәа рыхҩылаара. Убри инаҷыданы иа изҭаху иааиуа дызусҭзаалакгьы ҳаигәырӷьаны гәахәарыла ираҳҭоит, хымԥада, афлешкаҿоума, адискаҿоума иахьырҭаху, анҵаразы аҭагылазаашьа раҳҭоит. Егьыс ателехәаԥшралагьы зегьы ирзаҳшоит, ҳара ари ззыҟаҳҵо ахәыҷқәа рзоуп, аԥсуа ҭаацәарақәа рзоуп аҟынтә телехәаԥшрақәа зегьы, аҳәынҭқарратәоума, егьыс хаз-хаҭалатәи ателехәаԥшроума, ахәыҷбаҳчақәа роума, хымԥада, зегьы ирзаҳшоит раԥхьа иргыланы, аҭира ҳәагьы ақәӡам, убри зегьы ирдыруазар сҭахуп. Ну, избанзар, иҳәынҭқарратә программоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Убри аҟынтә гәахәарыла ари апроект изҭаху иҟынӡа инеиртә иҟаҳҵоит. Ҳәарада, ирацәоуп аԥсуа бызшәа аҿиаразы иахьа иҟаҵатәу. Аԥсышәала ицәажәо ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа уи аус аҟны ирыҵаркуа даараӡа ирацәоуп. Урҭ ирызҿлымҳау ахәыҷқәа рхатәы бызшәа рҵоит, ираҳауеит, игәцараркуеит. Амультфильмқәа рнаҩсгьы иҟоуп даҽа азгәаҭак: аԥсуа драматә театр актиорцәа Роман Сабуа инапхгарала иаҿуп ахәыҷтәы спектакльқәа реиқәыршәара. Ааӡаратә ҵак аҭаны афольклор шьаҭас измоу ақәыргыламҭақәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ахәыҷқәа идырбахоит мызқәак рышьҭахь. Арҭ агастрольқәа рымҩаԥгареи ахәыҷтәы спектакльқәа дырбареи еиҿкаауп аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак имҩаԥнаго апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аилак аусзуҩцәа рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп. Шәызҿлымҳаз ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара. Ишәгәалаҳаршәоит, уаҵәы, нанҳәа 14 азы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеижьҭеи 25 шықәса шҵуа. Уи аиҿагылара зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара ԥкымзааит, иаҳзааргаз аиааира аҵакы рцәымзааит еиҵагылоу абиԥарақәа. Сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.